Hi, welcome to Dalika Entertainment. Yeah, sisedabeka production. Ingoma ishicelele khona. Ndibuyele ekhaya. Lusondelo lunyolo lomasipala silapha nje siyakhankasa nyana iza nesitulo achophapha ixhego liqongqotha inqawe ngophantsi umoya udize ngantoni nyana igama ngudingezweni ndiphuma kwela Rhawuti nangona yami uqoshwe kwakwelerhini ndikhangela ikhaya enkampini kodwa ndalishiya lisebutyebini mamela apha nyana kanene uthe ngubani igama neminyaka ehambile kusadlalwa mna kuthembile kamatshaya lo wamshiya uzatuza ngentsebenzo kodwa xa kunamhla ubuya nembali engenasiseko ubuthi ikhaya linabane leminyaka ubuphi siphaphathekiswa indlala singenabani sihlala kwezi zindlu zodaka siphila ngentyantya netyapha kube nzima nabantwana bakho bekhala benemibuzo utatomkhulu kutata ndicenge ngelithuthu utata uzamela thini uyaphangela kanti ndithetha ngawo uqokolela izipanela kodwa sibulela nokukoba ikhaya nam ndibulele ukufika ekhaya khawutsho ke tata abaphi bona abo bantwana ingobani kona amagama nguliso nohlomlo bayezana unina wabo washona phi yena wabaphosa wabheka kwakwela Kapa abantwana bashiyeka belusize ekhapha kangangokuba intlungu nentswela ntluthi ibhalwe kube ebusweni apha behambe begxothwa kulo mizi ngongathi zizinja bechilizwa ngo-imkapha liso nohlomla izani kutata thathani ilekese etyesini niyodlalwa noqengqe esixhotyeni nanku udingezweni edlana indlebe noyise ngasebuhlanti nyana ndisenaye nomfazi ndihlala nezintsana kweli khaya kwavalwa nalapha koomakhelwane ityiwa siyicela kulaa mizi ngaphesheya kodwa le ncoko masiyiphethe xa kuhlwayo ngoku ndisakuqokolela impahla wena vula kulaa ndlu ngezantsi uza kulala khona usekhaya apha idyasi yihlohle exhantini ukhumbula ufikile koomatshaya nawe namhlanje usekhaya ukhulula umzimba utisawo kuzintsana zakho nazo zilalo behlayo kubuqamata ukuqubule ngesaquko waqabulula ingqondo yeRhawuti namhlanje ziwazokuthi qakatha ekhaya nangona ufika kukubi kwezi nyanga zimbini ezidlileyo besandola kunywa unyoko naye usweleka sekunguye ojongela ikhaya kodwa ezo zifuna ukusilelwa zingqongwe zinxanxathwe zinkonde zandula ukuphosela kuthi setyise khona ukuze kuphume isigqibo esiqinile singenakugungqa ngomso sakho besiyindlela sibheka kwela nqwarhube kwinkonde ukuze wamkele kweli khaya mbathane kamatshaya ungoyiki thoba ixhala nakwesi simo sakuba nawe de kuhluma intlutha novuyo kweli khaya.